Ég heiti Helga Una Björnsdóttir, 31 árs og kem frá Syðri-Reykjum í Miðfirði. Bý í dag á Fákshólum í Ásarhreppi. Ég útskrifuð sem reiðkennari frá Háskólanum á Hólum. Ég og sambýlismaðurinn minn, Jakob Svavar, reikum hérna tamningar og þjálfunarstöð sem við erum bara bæði temja og þjálfa hesta allan daginn. Venjulegur vinnudagur hjá mér ég byrja yfirleitt að þjálfa hálf níu á morgnana og bara í því að þjálfa allan daginn. Ef ég að taka mig kennslu, þá geri ég það á kvöldin. Ég hef síðastliðin ár verið að sýna 40 kílómetra á ári. Ég búin að vera í landsliðshópnum síðan hann var í rauninni búin til sem hópur. Bara mjög stolt af því að fá að vera hluti af íslenska landsliðinu og vera svo að keppa fyrir land sem allir eru svo hvetjandi. Það ótrúlega upplifun. Fyrir mér aðalmáli kannski að þjálfa hestin og gera hann betri. Gera hann meira tilbúin fyrir keppni, meira tilbúin til að sýna afköst og vinna fyrir mann. Fyrir mér það enn meiri tilfinning heldur en að vinna mót. Magnaðasta tilfinningin þegar að maður með ungan hest sem að þróast í að verða magnaður hestur með mannshjálp. Það gefur mér einna mest. Númer 1, 2 og 3 hesturinn líði vel og hann fær allt sem hann þarf í rauninni. Það lykillinn að því að geta svo gert hann betri, þjálfað hann og bætt hann og í rauninni allt það sem kemur þar á eftir.